Hello day, good morning day Fungkaham. Jotono no lam sogani channel. Ngangke tinin rok nu khana ni thumbnail eba title tamni bangai sanai kya. So blai hambai te ano support nong hamjang mo phulungma bangai. Te angone jiwana tong tam ke nong hamjang mo te jajang mo manai. Te nong gaham comment te no ano jajagai nong support di tong manugoi. Ngke tinin rok nugoi mangkhana je obrei je anoro thumbnail eba title simani norong nukna obrei Pakistan bai tamuling tong eba bo Pakistan bai tamutong so norong na ang tiniom sanai ngke so tajoli di o main topic o saya sekang ang nona kaise kaini kok sanai so 1-2 minute time di amon bangai amon pore amok kok sanai so skip video skip ta khaidi ta song ni je mo nang nung ya kok ngan nai mo nong ni bangai nang mani kok no gangke khana nyai tamngi ang to kaisa norong amon se sikang ani video to norong nugui mano ani youtube mana ani channel ta amno sikang ri ang kisa motivational eba nangkung mani kong no sao ka tini kaisa motivational eba nangkung ma kong nong nang sana mo sungkha ang ka ani comment nong ko nugui kabangma borong ni comment no ang nugui o comment ni kisa reply riwoi nong no kisa motivate khaida mano amon bangai wansuk ang tini okok sana ni wansuk mane saksa wansuk naikya nong nang tini okok sanai khanade chini borok eba jeng chini live o wansugo sak to jeng baksa onek borok tongo sak no onek naithok jangnai eba sak no to jeng jotono hamjago amle kubui ko eba ke wansugo ang sitara ke wansugo bo naithok kok bo thingno haipro sungsaro ke bo naithok ke bo sitara ni kare jotono naithok tangai hingka ke modai singo jotono naithok kai takhoka chini mokol tongo khunju tongo bukung tongo yakung yak tongo kentu sitara jeng sak si sitara saramo chini sak no jeng bufur sitara ang wansung di jeng samung hamya tangkhang ke jeng sitara ango jeng samung kaham tang tong tile jeng kebo sitara hinmaya tang hingka kai sitara no alka naithok no alka hedi bana nang sak no naithok no musung hangke mokhango goron tongkhai simi naithok hinjakya nini akol nini kok samung tini ni respect amon ni tisi jeng borok bai kaham te eba naithok hinjago eba buibai chajago tang hingka onek bwrui chela wansugo ani to mokhang naithok tei naithok hnoi kintu norok naithok eba sak naithok hnoi ni sak no hamya o tatlangni naithok bo sitara angui thango o sitara tamung norok buji mangkhana sak no naithok hnoi asuk bo tabolai di tang hingke naithok thaiya changni bangui ya chaja chang jotono jemon te khumbubar barkro naithokma hai salsa khumbubar bo hoi thango abokha khumbubar sitarai thango chin live bo amtui no jeng tang naithokma no chini bura eba chini boya changkai chini naithokma kwmai thango afuru no tam nainai nini income eba nini status se nainai onmai ang nongno sao naithok sitara chini thani se kaham hamya chini thani se amon ang nongno sao kaham swrungdi naithokai tongdi amhai tongthok kunu jaga mangla ta ang sakai ano buibakha chajak yang mano kwbangma bwrui tongo sak naithok hnoi sak no bolaiui lasto bo sak no bini life no nosto ongoi thango so asuk bai norok buji mangkhana ang tam sana nai amono tang dino bwrui wngtho chelangtho naithok hingka hingke eba kaham hingka hingke chlani bangui wana nangya lani bangui wana nangya nang kaham tongkha hingke bwrui wngtho chelangtho nono kaijaknai eba nono chajaknai borok si kwbangma eba nang wansukna wana nangya kaijakma eba chajakmani bisingo nono sao nano hinui nang kaham kwrwng tongkha hingke naithokai tongkha hingke busi no nogo phaiui na phaiana so norok ani okok bahai nangjakha bahai bujinai borok hingka hingke bujiuano nongni bwkhao okokno muitu naro gana hingke tabuk so okok sayawui mane okok to paikha tabuk chini main topic o thalaisinai chini main topic hingke o bwrui Pakistan bai tamuling tong eba tamo khnadi jesini omonsi sikang problem wngoi tongmani Pahalgam attack plus India Pakistan war hedi bana omoni tei o bwrui onek bini yak tongo eba bo news kiu hinui cheng saimangkha omo tabuk omoni tei choli tongo hingke o bwrui sabo
bini mungkha Joyati Malhotra angka Joyati Malhotra tongkha gangke bo sabo eba bo broni bo angkha Haryana ni angka bo tamkhai bini profession kai bo angkha blogger travel blogger angka bo kwbangma desh o thangai blog rok khaio hai khaio angka ke wansungmaya je blog si khaio angka bana sabo wansungna ba je Pakistan ba hai ke link ang tongana hai ang tongan nai amon bangai bo Pakistan bai link angjak eba je chini like Pahalgam attack pro rogo bo joto dipudi tong eba Indian army rong ni bangai rogo bo joto Pakistan o thangai report dibo honai tabuk ASI ni hoite saiman thangka ISI sorry angka omoni tei tabuk to bo romoi najakha eba bo tabuk sujora to bo police rong ni under no bono romjak angka tabuk bo tei tam kok tun sahor ka joto saimana na angka bo Pakistan ni borok bai onek kok samani eba mobile number mane mobile kok samani manjakha hepano bin mobile no tamo bo mung alka mane like Pakistan ni pano bo mung alka khai sep kai no gawan tei tamung dino to nang sipano thokai di borok no hedi bana manjagui thangmo nang busukle nang ani mung no jesani pano sep khai di ani mung jaga nang wak phalai hini pan sep khai di ani mung jaga nang auto chaklai hini pan sep khai di ani mung jaga ani kumui hini pan sep khai di ani mung jaga nang gari driver ni pan sep khai di manjak thangmo haira na number check khai angke amdekhe angke tamung dino to nang thokai mia angka omoni tei bo manjagui thangka angka bo khnadi jodi kaisa nok ni borok si buini banga hamya sao angke norok omo hai buini bangai nok tam sana muchung bo kaham da sure bo hamya norok bo saimang khana angka kaisa bo blogger ni tei si bo ke bo uansuk je blogger amtingan nai eta si bo kaisa famous bini blogger eba bini subscriber YouTube o komsi kom mano bini 3 lakh tongo norok jodi sino bo naina muchung hangka naimano Joyati Malhotra bini blog o thangai eba brong nongni bini channel o thangai naimano eba tak bini channel tak to bini ban ke pan jakmano taka bini problem wngthanga bangai norok jodi sino story no tebo kaham tebo saimana muchung hangke maybe norok anaro buji angui tongkha eba short ungjak hangke norok YouTube o tabuk search khai naimano Joyati Malhotra hanai angke tamung ke ang nongno koborok bai share khai mangkha nok tebo sai ke buji bana hanai ang nongno koborok bai share khaika norok je bujiya eba kisa misa bujinai bo buji mangkhana eba kisa suk sai mangkhana so amoni bangai na amon se sikang je motivational tangi okok no sawi pore tangi okok saka norok omo buji mangkhana niji kaham kai tongkhai kaham niji hamya kai tongkhai nang naithok pano sitrangui thango omono norok no ang tini sana muchung mani omono tini buji khana live o kaham tongni goron bai simiya nini tomung kaham tonghangke nang weibo chajaknai buibo no hamjaknai amsung ang nongno tini sana muchungo jodi paithak jora nai tongkhangke no ang blai ke hambai aforo tei mahai video tebo naina muchung hangke tei ang bai link tongdi tei ano ani channel no subscribe khai di tei share khai di so tapuk di phaina video ni nini mobile no haina hai tune khaiui ani video sok painai on bangai subscribe khai di bell icon sini tondi amsung no kok hambai tini video asuk jora tino blai ke hambai।